Nos cobertura pa locual ta eleccion na Boneiro ta sigui aki. Nos a conversa cu diferente lidernan di partido politiconan durante transcurso di nos estadia aki na Boneiro. Pero riba djadomingo, riba Dia di Señor, tabata tin un servicio di misa special aki na Rincon. Pa asina aki por duna y reflexiona na tur e lidernan politico pa locual ta e siguiente dianan venidero. Pa nan risibí lus i guia di Spiritu Santu pa dirigí nos komunidat segun bo santa boluntat. O Señor. Den e marco di Cuaresma, e kanmamentu ku nos ta komo iglesia yamá pa biba awe riba di tres djadomingo di Cuaresma, mi tabata ke konvoká tur e partido, kandidatonan, Pa nos bini huntu y huntu cu pueblo reza pa nan bienestar y tambe pa motiva nan riba nan tarea, responsabilidad pa cu pueblo de Boneiro y pidi Dios su forsa, luz y exito den e eleccionnan proximo cu lo tuma lugar aki na Boneiro. Lucha bringa pa tuma lugar na Boneiro y esey tabata un punto hopi importante cu mi tabata Insistí na kandidatonan awe mainta sta ku riba e espiritualidat di bida di kreyente kristian ku nos tur mester biba kuné. I komo katóliko, ku relashon na e pregunta ku bo a hasi, ku komo katóliko nos ta sigui e lucha bringa pa mantené nos estabil dor di nos fe. Pero, pero awor aki locual cu ta mas importante ta e manera con pa nos promove y cada candidato ma pidi pa nan sigui promove spiritualidad cu lo haci di nos sigur sigur mas persona y atende cu otro como persona y asina recuperando su dignidad nos por tin Dios y si nos tin Dios e nos comunidad lo por progresa den tur sentido di palabra. Mi ta insistí riba e palabra formacion integral o o mira ser humano den su dimension integral, den su dimensionnan cu lo permiti e persona progresa bay dilanti. Cambio, logicamente cambio, lo cambio, tin diferente cambio cu ta tumando lugar, tin influencia di culturanan. Tin di otro banda e inconformidad cu cierto manera di biba. Tur esey ta expresa e deseo cu pueblo di Boneiru pa cu relacion na otronan nan tin mester esta unidad, e comunion, e fraternidad, e solidaridad. Si nos no ta haci remarke y promove esaki cu iglesia ta yama sinodalidad, Cana hunto pa progresá hunto y hunto atendé cu otro como ruman y den otro su ruman su necesidad nos no nos ta bay patras. Mi ta mira cu nos no por promove djis e desaroyo material y cambio di cierto estructuranan exterior, ma mas atencion pa ser humano den tur sentido di palabra pa permití ser humano sea y recuperá su dignidad y tambe pa e sea protagonista di su mes historia, di su mes cultura, di su mes tera y dor di esey e apoderá, empoderá, empoderá ta nifica pa nos cada un convence cu nos tey, cu nos por y cu hunto cu otro nos por E logra progreso pa bienestar di uni tur. Mi ta desea boso tur den Señor un un kanamento e cuaresma aki pa nos tanto Aruba, Corsou, Bonaire y mundo henter pa nos por sigui busca Dios su drechi, pa nos reconoce E como esun unico ku ta satisfasé nos bida. I yenando nos di Cristo nos por atendé ku otro su nesesidat. I buskando otro su nesesidat, respondiendo na otro su deseo, nos por logra e fraternidat, e solidaridat, e union, e komunion ku nos mester hunto biba kuné. Hopi forsa, Dios bendishoná uni tur i éksito. Bonaire. Den boso eleccion y cada candidato pa nos hunto busca e bienestar y progreso di nos pueblo. Dios bendiciona un y tur. No tur partido politico su lidernan tabata presente na parokia San Luis di Beltrán na Rincon. Algun di nan a opta pa asina aki manda representante ku ta kandidato riba nan listanan polítiko pa asina aki representá e partido polítiko. A konta si ku presensia di lider di partido M 21 komo tambe Union Revolushonario Boneriano. Ami ta Marco Espinosa pa 24ora.com for di Rincon. Nos ta e promé den notisia.